Kari haiba Gyan su tadre mana hairisi karino haibaso ado aina sa ising sabati kamaina tauba aina haifet hangjabane aduda mayamna adum piramagade adum sare aduga kaigumba phangdragadi adum sade haiba wafam amasu mahakna hairi maduda aina nungaitabadagi aigi angamba haigadra karino paisa khara ama piraga hojiki khara ta oyurabaso mabuk ta tanaba haiduna aina support lauraga sa amaga tauraga pibani ado aigi su yumsi khara lappe aigi yumda satlaga sak sasi aduga imagi laifam natragana sagumba leiragadi haibiro ai mafamdu younabo oiragaso thinbige haibane ado mana hairiba asisu gyan tadre aduga aina hangbaso magi thokpa ma adum khummi adu karigumba kanagumba na hairiba misak asi masak khangbibi yauragadi haifetang mahaki mayumdu younabagidamagta magi laifam amasung maming haibirakpa aduga yariba makhai video su yengbiriba khudingmakna mahaki mayum laifam masa masu singi manak younabagidamagta adom share amamtang tawbinaba aduga mahaki asengba laifam mahaki masa masu natraga mahaki mapuroiba khangbiba taragadi maming amasung address laifamga loinana comment gi through da haibiraknaba yengbiriba khwai punamakta nolukna ningsingjari ado ima asengba nahaki nasa nupa laibro nasa nupi gumba maming khangba laiteba mahak lon badi adum loli lon pham thokpa adubu karino mana hairisi haibadu gyan tadre aduna yengbiriba mayamna video asi mahaki laifam mahakpo masak khangnabagidamagta yariba makhoi share tawbiyo aduga aroiboina amuktanga hojik leiriba asi mahak Thaubal Wangkhem hairiba mafam adudani Thaubal Wangkhem gi bazar haiba tare madudani ado nong singi matamsu oibanina nonglang suragadi kadaida leigani haibado hangba matamda adum chatpham duda lei haibaduni magi mawongse saba thakpadi kamaina tawbano haibasu mina pisaraga adum sare pisadraga toe haibaduni do aina nungaitabadagi sabi aba kharade adum lobirure aduga pesa khara amaga aduna hairiba video asi yariba makhoi share tawbiyo hairibu wahai asiga loinana yengbiriba mayamdagi video asi loisinjarage haibagi ayaba amatang laujari aduga yariba makhai please hanjan hai duna suwaro bigano yamna nungai mandabadagini masasisu ahal oirabanina video asibu yariba makhoi share tawbiyo hairiba wafam asiga loinana loisinjare